Bonjour à tous. Dans cette vidéo, je vais vous présenter un des poèmes les plus connus du poète français Arthur Rimbaud, Le bateau ivre. Dans un premier temps, nous allons aborder le contexte de l'œuvre. Ensuite, nous lirons le poème pour enfin délivrer dans une dernière partie une réflexion plus personnelle sur l'œuvre ainsi que son auteur. Contexte de l'œuvre. Ce poème a été écrit à Charleville, peu avant le départ de Rimbaud pour Paris, à la fin du mois de septembre 1871. Il n'avait alors que 17 ans. Certains critiques pensent que cette œuvre n'est qu'une succession d'images écrites par un adolescent qui, n'ayant jamais vu la mer, s'inspire de ses lectures. Le voyage de Baudelaire, des poèmes de Hugo et de Gautier, des romans F. Cooper, 20 milieux sous les mers de Jules Verne, etc. D'autres critiques veulent que le bateau ivre prophétise le destin voyageur de Rimbaud. Etiamble estime pour sa part que le poème écrit en 1871 par un virtuose pastiche et qui voulait se voir imprimé au Parnasse contemporain développe l'un des symboles favoris des Parnassiens. Cette constatation ne rend cependant pas compte de la force exceptionnelle d'une œuvre dans laquelle Yves Bonnefoy voit avec justesse la victoire de la lucidité sur un premier élan de l'espoir. Ruff est plus explicite lorsqu'il considère le bateau ivre comme un récit autobiographique où la dérive exaltée symbolise l'espérance en une victoire prochaine de la commune. La fin du poème traduisant une déception et ramenant au rêve de l'enfance. Pour terminer, nous noterons que la version qui va être lue est une copie de Paul Verlaine, ce qui était courant à cette époque entre poètes. Lecture du bateau ivre. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de cotons anglais. Quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus, et les péninsules des marais n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots. Qu'on empelle rouleur éternel de victimes, 10 nuits sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleu et de vomissure me lava dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors je me suis baigné dans le poème, de la mer infusée d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts, flottaisons blêmes, et ravi un noyer pensif parfois décent. Ou teignant tout à coup les bleuités délire, et rythme lent sous les rutilements du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermente les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs et les trombes, et les ressacs et les courants, je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes, et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'horreur mystique, illuminant le long figement violet, pareil à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons dévolés. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baiser montant aux yeux des mers avec lenteur, la circulation des sèves inouïes, et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins pareils aux vacheries, hystériques la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieux lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthères à peau, d'hommes, des arcs-en-ciel tendus comme des brides, sous l'horizon des mers à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marées énormes, nasses, ou pourrit dans les joncs tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses, et les lointains vers les gouffres caractants.
Glacier soleil d'argent, flot nacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns, où les serpents géants dévoraient des punaises, choix des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades, du flot bleu ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont ailé par instant. Parfois martyr lassé d'épaules et des aunes, la mer dans le sanglot faisait mon roulidou, montait vers moi ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais ainsi qu'une femme à genoux. Presqu'île ballottant sur mes bords les querelles, et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux blonds, et je voguais lorsqu'à travers mes liens frêles, des noyés descendaient dormir à reculons. Or moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, moi dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau. Libre, fumant, monté de brume violette, moi qui trouais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte confiture exquise aux bons poètes, des lichens de soleil et des morves d'azur. Qui courait taché de lunules électriques, planche folle escortée des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs. Moi qui tremblais sans engeindre à 50 lieues, la rue des BMO et les maelstrom épais, fileur éternel des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles, dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur? Mais vrai, j'ai trop pleuré. Les aubes sont navrantes. Toute lune est atroce et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh, que ma quille éclate, oh que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash. Noire et humide où vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi plein de tristesse lâche, un bateau frêle comme un papillon de mai. Je ne lui pus plus baigner de vogueurs aux lames, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. En conclusion, nous pouvons dire que ce poème est fait d'images. Il dépeint un voyageur qui se perd au fil de ses pérégrinations maritimes pour finalement revenir vers sa terre natale, amer de ne pas avoir trouvé pleine satisfaction lors de son aventure. On peut y voir ici une ressemblance avec le Candide de Voltaire, qui après avoir parcouru la terre entière, revient finalement chez lui pour cultiver son jardin. On pourrait penser, comme dit en introduction, qu'il s'agirait uniquement d'un poème fait de rhétorique fantastique, mais à la fin, on comprend que Rimbaud illustre par là une métaphore autobiographique, de par la nature même de sa vie de vagabond. En effet, Rimbaud n'est pas n'importe quel poète. Il voulait être voyant. Il disait qu'il se devait être voyant, s'il voulait être poète. Et être voyant, dans l'esprit de Rimbaud, c'était être gouverné par ses visions suite à un dérèglement voulu de tous les sens, qui l'amène à décrire son monde intérieur à partir des expériences vécues de sa vie tumultueuse. Rimbaud est à coup sûr mon poète préféré, parmi tous les poètes du XIXe, car au fil de sa lecture, on aperçoit un gouffre, un mystère, qui s'approfondit de plus en plus, et laisse voir au-delà des apparences d'un jeune homme tout juste sorti de l'adolescence. Je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo jusqu'au bout, en espérant que celle-ci vous a plu, et je vous invite à m'abonner à ma chaîne et à liker la vidéo. Merci, et à bientôt.